বাইরের লোক প্রবেশ নিষেধ। তার মানে কি বুঝলেন আপনি? এই তো বাইরের লোক যাবে না, তার রোগের সমস্যা লাগে, এই আর কি। দেখে কি মনে হচ্ছে পরিস্থিতি খুব বিপদেই নাকি? বিপদ না হলে কি আর দিত না। আপনি কেন বাইরে এসেছেন বাড়ির থেকে? বাইরে এসে আমি রাস্তাতে আসে দেখতেছি, আর বাসা যেটা যাইছে দেখতে, রাস্তা ব্লক করেছেন? ব্লক করতেছে দেখতেছি। কেন ব্লক করার প্রয়োজন হলো কেন? এই তো সমস্যা, বাইরের লোক আইলে সব একটু দেখলো তারা যাইতো না, নাহলে তো আপসে ঢুকবো। ভালো হলো নাকি এটা? ভালো হয়েছে, খুব ভালো হয়েছে না? কেন পুলিশও তো বাধা দিচ্ছে, প্রশাসন ইয়ে করছে, কি করবো? পুলিশে 1 ঘন্টা পর আইতে জনগণ মানছে না। এই তো কালকে সন্ধ্যার সময় আছে, 1 ঘন্টা পর আবার আইছে, আবার ফাইসে দিচ্ছে 2টার পিঠা। তো কি করবো? তারা তো খাওয়া দাওয়া করতে হবে। মানুষ কোনো সিরিয়াস নিচ্ছে না নাকি? নিচ্ছে না, ভাবছে না যে এত রোগটা কি কত বড় সমস্যা, এটা হনুমান ভাবছে সবারই তো দিন। Sinikong ngai tongnai jero tahuk tei buhuk song ani yang ulku phasing narom nugi man khana wa kebeng khajak wa kebeng o koekta play card tei kagos thepajak wa rogo bo wasro go srijak kaisa kang poriemon kaisa kuisu poribon corona virus no entry lockdown stay safe alert for covid-19 outsider no entry bangla bai srijak tongo bahirer lok probesh niset जों अबनो स्राय बुझिबो फाटारनि जे आलका हासेनि थों बा आलका आमसानि बररक यां तै एन्ट्रि खाइमालिया अबो लोकेशन हगांके चम्पकनगर टु यांगो काशीदास महराम सरदार बिक्रमल खन्थै 15-20 टा गामि दङ ओ गामिनि थिक चम्पकनगर बाजारनि परे ओ जे ब्रिज हागावो बाहायके वाकेबिं खाजाक्का वाकेबिं खाबै गामिनि लुकुरक अबनो सानानि चाइतकखा ओ जे कोरोना भाइरास अब बेलानो किरिमा सिंसा अबनि बागै पाब्लिक रक tongkosong borok norok serius nadi tei fatar ni phai dong ka borok obono poribunya ta haptung jodi hapka ngake boni enter at your own risks manana bini saisung ni risks bai bo haptung ta obono srai ya jodi hapka ngake corona virus no simida kirina ni eba amsani lukurok no kirina ni abo kaisa ta confuse tangi ngke nugi man kha hapna hangka norok sak ni risks bai ma hapnai manana hapmani ya golo dalbidal party mung ngi phan mano ba haikta message rajana nai mani hai ang nokha te obo haikeno miani shalogos kani shalogos ang dalbidal area horong thong SDM bai visit khaipru SDPU bai kabang maya amchai rogo lukurok no saklai fru sing nugui man kha chini kami amchani lukurok tamo 10 rok jano tipra sarok tao khono serious na haria tangi serious na haria hangangke chini kami u phaiglak sing no romin man galak sing chakhai janai sing gudok janai sing brandy nangnai sing chuak nangnai alcohol nangnai abo bai mungsapon khaimania ke belai wana ma singcha tangi hangake Italy hai country rogo je dalbidal Italy simia tai kabang ma country tongo je world topong ni health ni je stage abo kusugo mari wo tongo phiaba borok setini obo haike borok ni lukurok no basiri man ya thangri ni man liya borok ni je hospital jaga sakliya ventilation jaga sakliya phatarogo tabuk patient je affected nai taibo kirima singcha tabo phatar ni kabang ma phainai rok no haseu phaijak noknokong phaijak porinai rok samung khainai rok emon ki chakri khainai rok phaijak phatar hasani dalbidal company rok chini khorang ni bisingti abono koinani musungo borok no sing naslena ni ya borok chini hasen borok chini noknokong ni borok chini borok no borok no sing nasle awai sing sotorko sa tongnani nangnai sing saksak no sep ma khainai abo haikano bobai bo sing je social distance maintenance khain nangmani a je distance sing bojai manarak nai ang jemon an cameraman bai je 1 meter ni haksalo kok samani hai interview na purbo 1 meter ni haksalo je sikman sak ang sai to go bobai haksal tong ni bagi tamungi ngake ang phan affected mano ang je borok bai interview nai tong bo phan affected mano aboni bagi sing je sing sai jai rok sing mani hai sing klai mani hai public ro ni bo tabuk kai sanat
semai tongnani nangnai ani joto nokni borok bai kamini borok bai amsani borok bai fatar haseni phainai rok bai joto baino sing je distance narna nangmana abo maintenance ma khainai resono thangpuru dugano thangpuru 1 meter ni khaksalo sing bobai distance tonggei mani khri ma painai resoni mairung monnai abo haike tongya saksing je orugini yakni akirima singsa je disease ni yakni sing katiwi mania tamni hingke sing jotono saimano a disease ni solution eba bithi tabu khazwarti keboni yago kriko kono hakoton yago kriko kono scientist ni yago kriko belai kirima singsa singoba haikeno chini khorani bisingtei dalbida lamchayo je phadar haseni phainai siklarok bai lukurok bai kok sanani saitok borokno je sekman saksung daginani saitok kha koinani koi kha borokno ni family ni borok bai norok khaksal ke tongdi kamini borokno bo sing camera onobo camera obo bo sing sarani saitok khan norok je chini je expert dok samani dagi mani aborokno sing maintenance khaisolinani bagai bosani jorarago bo sing dalbidal mangpili chini khorangni bisingti phunungnani saitok nai sing phungni sima ongkor tangai sarik hor jorati bo sing nogo kipili manya tangai ke dalbidal amchaya dalbidal koksil chamung dalbidal patimung lukurok tabugo mani ya football thanglai tongo cricket thanglai tongo tash thanglai tongo swag nanglai tongo dol bodol khe khiaba truklai phurno je nang corona virus lang thangai nang simiya ni nokni chrai basarok ni nokni takho bukurok no thangai nang solornai absut kirima singsau sing tabuk tongoi tongo aboni bagai sakno bo save khaidi ni society no bo save khaidi chini desh no bo save khanyani chini jotoni dayak to mangpili tisanai omitei probin logang roljik chini khorang nongkha chini jotoni naitok mokhangni kaisa goron norokni puani juda juda jungjal rokno ya kaknani bagai kaisa nikuma tubi phaika Dr. Thomson Deborma Karnataka ni Rajiv Gandhi University of Health Science RGUSSO BDS PGD CC PGD MT PGDL Klai Phaijak Dr. Thomson Deborma Rajakhor Agotlani Krishnagara Dr. Thomson Dental Care Phiogui Lukurokni Buani Juda Juda Jungsalrokno Yakaknani Bagai Oral Examination Extraction of Teeth Root Canal Treatment Scaling RPD FPD CD Restoration RCT Orthodontist treatment no khobui buani X-ray khlaijaknai sebrokno tubi phaika Dr. Thomson's Dental Care Nikuma Dr. Thomson's Dental Care Krishnanagar Main Road opposite BJP Party Office Agartala Salthang Tripura 799001 Kokduk 9731260287 eba 8837317224